Za ekipu Kafe Bar Azaro nastupaju Turbić Nedim, Omerović Adnan, Kladančić Bakir, Ibrahimović Hasan, Turbić Idriz, Sokolar Adi, Višća Dženan, Ibrahimović Samir i Kudumović Eldar. A za ekipu Udruženje boraca Senahid Bolić Bolo nastupaju Kamenjašević Eldin, Kamenjašević Rijad, Kamenjašević Elmin, Hodžić Admir, Hodžić Adnan, Ibrahimović Ramiz, Imamović Edis, Kamenjašević Vedad i Kamenjašević Tajb. Cijenjena publiko, imamo jedan poseban gest. Ekipa Udruženje boraca Senahid Bolić Bolo uručit će jednu posebnu zahvalnicu i nagradu kapitenu protivničke ekipe Adnanu Omeroviću. Molimo vas da ispratite taj gest jednim velikim aplauzom. Pusti malo, pusti. Bravo. Čekat ćemo klupa da uđe. Neka Ade, samo stani napred. Ade. Jele, ti zatvori, Jele. Rio! Bravo, dobro. Ajde,
Daj, Đero. Evo je Rijad. Igraj, Adi! Đeno, leđa, Đeno! Naše, ej! Linija, Rijad! Eto, Drika! Nemoj mi višak nekak. Došli, bravo. Đero, kaži mi. Ne dalje, Riki, nekada. Jače Drika dodao. Bravo. Makir, sam bliže. Draži, halašu, ne. Dženeta! Jako, Dženo! Bravo, Ali! Bravo, Džino, bravo! Bravo, Adi! Daj, brži, ba! Daj, Džino! Vraci! Bravo! Sutra, gledaj malo. Ajde. Sam stanite nazad! Polako ga, hajde. Popio se za letnije gore. Ej! Tu, Bake, tu, bravo! Bravo, Haso! Sad, bravo! Nazad, ej! Singa, Bake! Bravo, Ado! Ovo je šutnik, sudija! Dobra je to, Adi, bravo! Adi, postavite šute! Sam se svađa, Adi. Dobro. Hvala sam ostao! Lijepo, Ado, 4! Ostavi krišku dole, ostavi ga samog! Bravo! Korner, postavi Ado! Ništa igra! Vrati, Ado! Vrat brže, Ado! Aso, tvoj, Aso. Tu, Bakir. Bravo, Adi. Bravo, Aso, hajde. Naša. Hoda, Aso.
Bravo, Ado. Ado, ostani. Postavi nazad, Adi, Adi. Adi, vrate, kako smo dogovorili. Napala čekate. Bravo, Vatke. Ne, gubi. Ništa. A sve im svira. Adi, bliže, Adi. Bravo, naša. Bravo, Lake, bliži. Isto igrao! Dobro! Hajde. Pazi, sad. Tiška. Samke. A, dobrati. Ne smije čuti. Ja idem. Bravo, Samke. Adi, ostani ako dribla. Ne može, Ado mu je prišao, ne može. Vadi slobodno. Bravo. Probaj, sam. Bravo, Adi, bravo. Adi, nemojte se zalijetati. Samo nemojte. Nema, Adi pravi 2 faula bez veze. Adi, sigurno, bez faula sad. 3 faula smo napravili, tu. Jel smo računao tamo? Eto, u Indiri. Bravo! Nazad! A, dostavi na centar! Našto! Izbori nešto, faul, bol! Ja, Čiči, vrši! Ništa, ba, hajde! Viza ne mogu uveći da izlaze ko prije. Bravo! Hajde, brani! Postavi! Samire, kornije! Samire, kornije, postavi! Hajde, menjate se! Tamo! Pazi! Leđa, Samire! Adi, prati! Samire! Stani na nju, bravo! Pazi, Sanke, bit će faul. Ne pušaj da šutimo! Ima dobar šut. Nazad! Hajde, zadnji si! Same! Pokušaj ti! Sad! A kako nije? Postavi! Drika! Malo još! Vakre, zalijepi za njega, Vakre! Nemoj nam lijepi, okrenite ga.
Zabili našu kuću. Haso, Kiška, Haso! Bake! Hasane, Kišku! Samke! Bravo, bravo, Drika! Hoću sad, mogu. Jače, čelo moramo, čelo. Kafe bar Azaro, udruženje boraca Senahid Bolić Polo 0-1, strelac pogotka Hodžić Adnan. Brže! Zadnji si! Hajde! Joj, kako Prvo polovrijeme susreta između ekipa Kafe bar Azaro, udruženje boraca Senahid Bolić Polo, završeno rezultatom 0-1. Čekaj, nije mali izađe. Bježi tamo, aj tam ga, Bog napuka će ga ovdje. Ne znam, ko te iće reći? Igraju Jelaške i Rijeke. Oni gubiju 1-0. Ne znam, morat ću da kalesiju, što? Bravo Knjiška, hajde postavi tale! Nikaka ni pek sutra, ma ne mogu nikak sutra, moram klati, ja ne imam ovo željačko. Dobro, mogu i za negdje nekak. Bravo! Koliko ćeš čini dolaziti, pa ajde dovućemo nekako. Ajde probaj. Još. Skupi jele! Skupi! Čekaj, ne moraš svaku, čekaj! Ne moraš svaku, čekaj ga sam! Jele, čekaj njegov potez! Čekaj njegov samo! Dobro! Pusti, stale! Adane, stigni tu! Pusti! Sam! Bravo! Sad višak! Sudja!
Vrati, vrati! Bravo, Sale! Ej! Kafe Varazaro, udruženje boraca Senahid Bolić Bolo, 1-1. Strelac pogotka Adnan Omerović Džeko. Kako nam ovo sad se desi? Ujebo. Evo to, ne to! Bravo, Andale! Bravo, majstore! Bravo, Krile! Evo, pričaj mu do vega! Promjena rezultata, Kafe Varazaro, udruženje boraca Senahid Bolić Bolo, sada je 1-2. Strelac pogotka Adnan Hodžić Krile. Gdje spena? Rio, makni se od njega, Rijade, to! Ali ako ga ima, nije tako, nije vatri. Ovaj, ja sam rekao, onaj ne znam, Vlado ne znam pravda ovoga, ne znam. Onaj momak kako kaže da ga nije tako, nije. On, odakle god da gleda, on ne vidi. Umije. Ti si dobar 100%, Bogom se kune. Onaj ne vidi ni svjetlo, vidio. Još jedan, Rijade, još ti stani. Stani, Rijade. Ajde, igra! Zato! Ajde, desno! Bravo, Riki. Rijade, druga! Dobra, pusti, dobra ja! Bravo, idemo, spašeš kameru. Ja, pa daju moram čuvati. Bravo naše, bravo! Lako ili? Ostavi loptu, pješki! Nema veze, primi loptu! Ajde. Bravo. Jede se. Bravo. Eno, druga. Vidi, neka. Sam je bio, ja vidio sam. Kaci ga! Gledaj, sudi.
Čupa ona. Bili, hajde Bili. Nema veze, tu ja ne gledam. Bitna igra da... Vesna Batke! Igra životom. Dobro, Ele, samo polako. Šta? Postavi, dobro. Ajde, momče! Mijenja, ej! Bravo, sudija, ti si... Svaka čast, Boga. Dobro ovaj sudim. Ovaj pravo. Neka, dobra! Postavi! Ne valja! Ade, nemaš igrača, priđi tam! Priđi mu! Ajde, gazi ga! Ostavi Deno! Ade, ispred! Daj, odbaci ga! Dobro, zatvori ga! Ostani, Ele! Ade, priđi! Ade, bliže! Ajde, Baki! Ajde! Bravo, momci, ajde! Postavi! Nemojte to, gubimo ovo. Ajde, Adi, još malo! Možeš ti! Igra! Ajde! Skupi! Bravo, Ele, bravo! Sami, ne višak. Ostani im tu! Ele, bježi gol! Ovdje bliže, ovdje moramo ganjati, ubijemo! Bakke. Skupi! Tanke! Čekaj. Gol! Ajde, druže! Tanke! Ajde, bude! Više stojati igračima! Morate bliže Ade, ostani Ade! Zamke! Samo da čujem. Postavi! Kače! Ajde! Više! Odmah! Udari! Vraćam te, bravo, ajde! Bliže, Dženo! Postavi! Sad Ande pravi faul! Igraj Nadu! Pa višak probaj. Ima sudija! Dvije! Važo! 2 minute! Nije čada! U toku su posljednje 2 minute susreta. Priđi, Ade! Priđi ovom, Ade!
Priđi mladu! Kafe Barazaro, udruženje boraca Senahid Bolić Bolo, sada je 2-2. Strelac pogotka Hasan Ibrahimović. Gotovo. Pol minuta. Imate i pol. A, nisam čuo. Bravo, bravo! Bravo je! Kafe Barazaro, udruženje boraca Senahid Bolić Bolo, sada je 2-3. Strelac pogotka Elmin Kamenjašević. Brže, Idris! Postavi bliže! Pa imaš, dva. Dobra, kraj, nema šta! Moram kući. Kraj, svaka. Pazi kontri, sam. Ajde, zagavljaj! Evo, Ele! Bravo! Ovo tale trenirke. Ovo oko mora, tatača. A susret između ekipa